Pini Vosik niphai 29 Diphu pen Manja adak 7 Miles along Longchor Mineral Water Industry kangpuponji along-e kesompon. Pini adap porphai 9 la chitim apor malom Manja pen Diphu adak 7 Miles along Longchor Mineral Water Industry kekimponji adim along-e kesompon. Mon Ingtipi pensi labangso alang a-factory mate industry ke kekimponji. Lapen labangso kekimponji adim along pini long-e kesompon. Labangso long-e kesompon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang si phita ke-er ingthanpon. Labangso along MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MAC Richard Tokbi, MAC Uphing Masalai atum chetongdun rinti. Mon Ingtipi pen kethanpon lake bangso alang mate a-industry kangpuponji aphan kadokave pen tangka kuti 12 an do lapen longle aphai bang 90,000 an do pusi thanpon. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Ono, athe non ilitum Karbi Anglong pusita mesen mesen thedung thedung industries avelang. Lapen ke ili akemang, neli akemang along pusitame pangchengponlo. Laso kepangchengpon along ilitum kachinghon nai lapen ning chothe nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai Tuliram Ronghang ning chetongdun pen. Lapen ke adunthu MLA atum ning chetongdun pen arni ning ning charonglo, lasi lapuson avarsai aphan kepipon, mane support dun putangte ining ansose si kadokave ta ning arong nangji. Athe laso industries aso kali hetan. 24 hours alongsi 6 lakhs liter long nangji. Lasi ladak non kevangji riso ejang atum aphan lapen ke ilitum Karbi atum ke penang an kedure do. Nanglangponpe pilo, council asor ta nanglangponpiklo pusitame aphai nangbatbom ajok ilitum angtan sitame chongda dam nangkok. Lason athaksi non ladak jongsi mesen industries lapen chunlo pulo tangte ilitum riso ejang atum aphan ta kimi avarsai si nelitum athap. Labangso industries kepangji aphan longle ko-an kethik dolo? Longle kethik ke 90,000. Lapen budget abang ke 12 crores, kuti 12. Lasi bank loan kadokave alongsi process bom na. Lahai ketangji aphan apor nangcheji. Mathaponlo je ningkan isi angbong patangji pu. Te lang pen akaprek nangli kekhuli pu lason kemang do ma? Non amat ke avelang. La pachun lang si matha damlo. Mineral Water Industry Private Limited, Mon Ingtipi alangli seta pini kangpuji pulo, laso kangpuji pulo anijok pini somlo, laso dak Diphu local MLA Bidya Sing Engleng kehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang kehai pen danglok EM, MAC atum vangsi nelitum aphan nangchoningri nelitum pini dak anijok somkanglo, lapen ke laso project abang ke kuti 12 atangka. Lasi ningkan isi angbong adak petangji pusi arang Diphu bank loan si ke-en pusi pulo lapen ke dak penang ariso ejang atum ke dak ke voreng avarsai longdun-ikpo. Lason athaksi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi trading license pen kepibomlo. Lason kangpu kethek ta isi choro nangji. Dak local arloso lo alangli ta, lasi lason kangpu thek apotsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta chera, mane support dunlo.